Assis au pied d'un mur qu'on a bâti de nos excès. Le progrès a ses limites, ça fait des siècles qu'on ne fait que les tests. Et héritier de ce fardeau, vois-tu les signes que le vent déporte? On vit les drames, la fin d'un cycle ou à l'orée d'une grande époque. Tout se résume à nos visions, humanité en perdition ou bien en quête de guérison. Moi je préfère croire au second. Comme toute âme, je suis de passage, n'appartiens pas mais je suis. J'ai des liens mais pas d'attache, vidé de mes bagages, je vis. Plutôt que de maudire les ténèbres, mieux vaut que je fasse part de ma lumière. Où une prière est une civière aux cicatrices qu'on assume fière. De leurs histoires et de leur mémoire, chacune d'elles porte nos leçons. Évite le cynisme ambiant, offrant problème aux solutions. Je souffre intérieurement, mais je fais de mes plaintes un chant d'amour. Au nom de ceux partis brutalement, leur sourire que les anges savourent. Prisonnier d'un passé, si dur à enterrer. Car l'enfant aime rêver, mais l'adulte lui rêve tant d'aimer. Je vibre au rythme et battement d'une prise de changement. Au sein d'un cycle d'égarement, je vis simplement pour que d'autres puissent simplement vivre. De l'être m'enivre, de dons, de gratuité fécond. On parle de crise, mais le manque d'humanité et la vraie précarité de ce monde. Le temps, les expériences façonnent nos sculptures. Tous architectes du futur, mais voient peu de ponts et bien plus de murs. Mes opinions choquent, elles sont des convictions profondes. Elles passeront jamais en FM, le cœur a choisi bien d'autres ondes. Natif de l'Occident, royaume des chiffres et des écrans. Les horloges omniprésentes, mais ici personne prend le temps d'exister pleinement. Une transparence affligeante au cœur de bunker de ciment. Routine qui meurtrit le silence, la foi, l'amour, ils ont tout pillé. Non, je refuse ce trop plein de vide, je reste mon propre bouclier. Mon refuge et mon guide, je serai cette île au milieu des vagues. Ce sommet au-delà des nuages, une bouée au large, un sourire voguant sur mille larmes. J'ai de la gratitude pour ce qui m'est donné d'avoir la foi, la certitude de donner vie au rêve d'un soir. La naïveté nécessaire à la réalisation de grandes choses, loin de ces détracteurs conscients que c'est de leur peur qui te cause. Porteurs de force qui nous dépassent, pour le meilleur ou pour le pire. On a plein de raisons de pleurer, mais toujours bien plus se pourrir. À leurs yeux de la mauvaise herbe et pleine vertu thérapeutique, on donne à ceux qui le comprennent, qui font nos pas sur d'autres optiques. Rien n'est comparaison, même les opposés se complètent. Pluralité et singulière, loin des clashs et des compètes. Dès qu'on perd, on se bâtit à chaque défaite sans leçon. Donc j'agis en homme de pensée et pense en homme d'action. Comprends que les récoltes dépendent de la qualité des semences. Dès lors on donne sans compter, éterre les critiques dans le silence. Le lotus fleurit dans la boue, mental solide sur base instable. De rien se crée le tout, j'ai vu le monde dans un grain de sable. Les jours et les nuits passent au rythme d'un battement millénaire. Mystère d'un souffle de l'espace, illusion d'un temps linéaire. Du macrocosme au microcosme, entre deux zones nous dérivons. Là où la vie n'est d'une osmose, quand chaque instant nous écrivons. Maillon d'une chaîne entrelacée à l'histoire de celle qui nous porte. La même qui se voit menacée par cette ambition qu'il colporte. Au port d'un non-retour entre cohorte et long discours. Époque en mal d'amour, de main forte pour corriger son cours. Porter secours ou laisser faire, pour qui, pourquoi élever nos voix. Dresser des tours en plein désert, poursuivre une voie bien malgré soi. Jusqu'à s'oublier, délaisser le principe même de notre présence. Jusqu'à souiller, décimer la planète mère par nos nuisances. L'essence de vie est en nous-mêmes, le temps d'un passage éphémère. Une danse, un cri, une graine se sème au vent d'un présage nécessaire. Un pas de côté et tout le chemin prend une direction singulière. Ne plus galvauder nos destins, suivent nos convictions, nos prières. Les hémisphères se déséquilibrent où l'excès fait face au manque. En satisfaire le désir de vivre corrèle avec un compte en banque. Entre le nord et le sud s'élève une ligne imaginaire. Mais les abords d'un crépuscule révèlent les signes liminaires d'une fin de cycle et d'un changement de voie. Chaque jour plus perceptible, période indécise qui lentement dévoile fractures et interstices. Sous un ciel d'injustice, nourrit le vent de la révolte. Essentiel tel un solstice, nourrit le temps de la récolte. Au carrefour des infinis, où la masse vient énergie, où le contour se définit par la force d'une synergie. Du minuscule brin de poussière à la vastitude du cosmos. En doux particules de lumière dont l'ombre s'articule en osmose. L'horloge tourne mais au final, est-ce vraiment du temps perdu ou l'illusion de l'implacable faisant face à l'impromptu. Sans retour dans la spirale où seul le présent perdure. L'effluve de vie est impalpable dans un cycle ininterrompu. Mouvement rompu depuis ce jour où les chefs dominent les sages. Où l'esprit corrompu est sourd et reste aveugle au présage. Au pressant système que rien ne semble pouvoir effréner. Resserrant ses chaînes pour contraindre l'humain changé en aliéné. Aligné au même format, ébloui par le superflu. Affligé d'un même trauma, soumis à leur subterfuge. Cherchons-toi le refuge, éloigne-toi de ce schéma. Et perçois le transfuge comme une rédemption du karma. Dévié de la route à prendre, par ses choix construire son être. Sans jamais cesser d'apprendre, de sa voix devenir maître. Ne plus remettre à demain, ce long voyage indispensable. À portée de main, trace le sillage au gré d'une foi inébranlable. Tout quitter, non pour fuir mais pour agir. Autrement, croire en l'utopie, au désir de vouloir bâtir un autre monde. Et puis qu'importe de voir ou non s'amorcer la métamorphose. Car c'est d'abord en chacun que les germes du changement reposent.